bungas seorang, ada lagi nabungas pada seorang. Jangan sombong. Stomat Tuhan hendak maulah ada bungas, rabah di aspal, tak cium aspal. Langlas muha, kada nyaman lagi. Ngerti lah langlas. Nih, begure-gure lingsak muha. Bungas lah lagi kan aspal. Kada lagi jatuh di aspal tak seindah jatuh cinta. Rakai muha adanya nyamanan. Di dalam jantungku terukir namamu. Ajar. Itu orang jatuh cinta. Zubaidah. Karena biniannya Zubaidah. Zubaidah sayangku. Ajar. Aku cinta kamu, ayah. Aku sayang kamu, masa iya. Ajar. Lagu Hering entah tahun berapakah Zubaidah judulnya? Iyalah Zubaidah. Ada Zubaidah di atasnya. Oh Zubaidah. Oh joh awak ngaran Laila. Ya Allah. Kita tunggu-tunggu, yaitu ceramah agama tentang peringatan Isra wa Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh guru kita Al-Mukarram Al-Ustadz Muhammad Yanur dari Kalwa. Kepada beliau kami persilahkan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal masjidin nur litadhkiri Isra'i wa Mi'raji Sayyidina Muhammadin an-Nabiyyil Mashhur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad Sayyidina Muhammad Sayyidina wa habibina wa syafi'ina akhiril ayyami wad duhur. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraib serta para alim ulama, para tuan-tuan guru, ampun maaf ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian barataan. Yang terhormat para pejabat pemerintah baik dari sivil, TNI maupun Polri yang berhadir pada malam hari ini, yang ulun hormati segenap para panitia penyelenggara dan para relawan yang bertugas pada acara malam hari ini, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, mudah-mudahan sabarataan yang hadir dan yang mengikuti live streaming pada malam hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah serta tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala pada malam hari ini kita berkumpul untuk mengenang sebuah peristiwa yang terjadi pada diri baginda Nabi SAW. Sebuah peristiwa besar yang dinobatkan sebagai mukjizat kedua
yang terbesar bagi Nabi SAW setelah Al-Quranul Karim. Sebuah peristiwa perjalanan yang dijalani oleh baginda mulai dari perjalanan horizontal sampai menempuh perjalanan vertikal. Perjalanan yang ditempuh dari alam nyata yang bisa disaksikan oleh mata kepala manusia sampai Nabi menembus kepada alam yang mustahil bisa ditembus oleh mata kepala manusia awam. Perjalanan yang sangat-sangat perjalanan Isra wal Mi'rajnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terjadi pada malam Senin tanggal 27 Rajab tahun 1 tahun sebelum Hijriyah, 1 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah, saat umur baginda Nabi 51 tahun 9 bulan. Dalam perjalanan tersebut baginda Nabi SAW diperjalankan dari satu masjid ke masjid yang lain, dari tempat mulia menuju ke tempat mulia yang lain, yang pada saat itu masjid cuma ada dua. Pada saat itu masjid cuma ada dua, ya ada Masjidil Haram dan ada Masjidil Aqsa. Masjidil Haram masjid nang pertama kali ada di muka bumi. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Sesungguhnya yang pertama kali rumah Allah diletakkan di muka bumi Bakkah, yang ada di tanah suci Mekah, itu rumah Allah pertama di muka bumi. Penyebutannya bukan Baitullah tapi Baitul Ma'mur, penyebutannya dahulu. Ketika terjadi banjir tsunami zaman Nabi Nuh, Baitul Ma'mur diangkat ke langit yang ketujuh, maka di muka bumi tidak ada lagi Baitul Ma'mur. Zaman Nabi Ibrahim diperbaharui, di mana bakas Baitul Ma'mur itu dan di mana bujurannya nang di atas langit, di situ ditajak pondasi bahasa. Wa idz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nabi Ibrahim dan anak sidin maulahakan fotokopiannya nang asalnya, sasamaannya nang asal, di mana bahari Baitul Ma'mur situ juga batajak Baitullah. Nah, ini diprediksi sebagai tempat yang paling rendah ada di muka bumi. Dataran yang paling rendah ada di muka bumi, itulah letaknya Baitullah yang ada di Makkah. Nah, itu sindirannya jauh ulama tasawuf, karena Ka'bah itu marandah, akhirnya orang datangan menuntiinya. Itulah jar Rasulullah, man tawadhu'a rafa'ahullah. Siapa tawadhu, kada sombong, kada koyo, kada congkak, kada ungah, kada agak, maka Allah angkat derajatnya. Asal hidup jangan sombong. Tapi bilanya sombong, Tuhan kada mau mengangkat derajat. Ka'bah itu karena inya diam di tempat nang rendah, maka orang dari seluruh penjuru dunia berbondong-bondong menyasahinya. Barakat inya marandah diri. Nah, ini sindirannya lawan kita berataan. Ayo kita belajar jadi orang nah hidup ini kada sombong. Belajar jadi manusia nang kada sombong. Pian hendak maampihi sombong, caranya ada beberapa macam. Satu, ingatakan bahari asal mula kejadian diri pian dari mana. Berataan nang kacungkungan makan jaring batah hilala muntung babau bapandir supan jangan mau tu pancirian Banyumani tumun dalam pikih jelas benar toh. Banyu nang keluar di kamaluan setelah puncaknya syahwat, keluarnya dengan cara mancurat,
disertai rasa nyaman, warnanya pina karuh-karuh dan bebau pina mahong-mahong. Bujuran tuh dalam pikir ini kada lanji kada. Ini kena sedikit padahal kan lanji jar. Dasar dipikir pian belajar pikir kawala maliong toh kata kawa. Nah, itu panciriannya, dari banyu ini dipilih Tuhan. Jadi kita nih ingat akan pang wahini nah jadi orang alim, wahini jadi orang sugih, wahini bungas, wahini gagah, wahini banyak pengikut, wayahini jadi orang hebat, keturunan orang mulia. Ingat akan bahari setetes banyu mani nang kada ada harganya. Satu, insya Allah hidup kada sombong. Yang kedua, ingat akan saurang keluar apa nang dibawa kamu ke bumi ini. Adakah nang lahir hendak bakarudung anak sapupulun pas lahir berenak umanya parak dah kada ingat macul salawar, jangan tidak bakarudung anak. Untung sawat macul sapupulun seorang kada nyambut orang kada. Kadada nang lahir sudah babaju dada. Adakah nang lahir begenggaman tangan membawa intan? Kadada. Adakah nang lahir tangan begenggaman membawa duit? Kadada. Kosong bawaan dada napa-napa begenggaman tangan. Tugin bidan mau urakakan tangan. Nah kena orang Tuhan mau kada dibuka tangan anak tuh pamalarnya. Dunia aja dipingkute. Jadi dilapas orang Tuhan supaya jangan pamalar. Ini kita keluar kada ada bawa napa-napa, bersimbah darah. Di mana masuknya banyu, di situ pulang keluarnya. Itu nang normal. Menang kada normal tuh ya bebalah tuh pang. Diangkat orang. Keluar bersimbah darah, mana keharatan kita mana? Jakanya kada ada bidan membersihi, parai. Ingat akan nang itu tuh insya Allah kada sombong. Ingat akan pulang kamana-mana nang dibawa dalam paparutan ini namanya nih. Ini tahe nih, tabung tahe. Bungas kayak apa aja, harat kayak apa aja orangnya dalam parut tahe. Jangan dah sombong, tahe nang dibawa kemana-mana. Jangan hendak sombong, muntuhan nih kada membungkus awak kita pakai kulit, dadan hakonnya baparak lawan kita. Tapi karena dibungkus Allah kita nih pakai kulit, akhirnya orang hakun baparak kita, orang hakun bakawan kita. Coba jaka dibuka Tuhan nang ini, siapa hakun baparak? Parut lilit wara isinya bepuntal. Nah, di dalam parut lilit tahi, proses pencernaan, apa nang dimakan keluar jalan luang. Apa aja nang dimakan? Ya nasi putih ya keluarnya kuning. Ya yang paling jujur tuh nasi kuning, makan kuning keluar kuning. Nah itu jujur itu. Menang lain-lain semuaan prosesnya tahi jadinya. Ingatakan ya saharat-harat diri kita pasti membawa tahi. Jangan sombong hidup telah, jangan sombong. Nang alim jangan sombong. Hai orang alim jangan sombong. Ikam kada siapa-siapa, lamun kada ada orang nang kada alim. Barakat ada nang kada alim lalu ikam disambat orang alim. Jakanya alim berataan ada orang nyambat seorang alim. Dada aku ginjurang alim. Karena ada nang kada alim akhirnya kita disambat orang alim. Maka jadi orang alim jangan sombong. Kayak apa jar sombongnya orang alim? Diantaranya kada mau marawa orang. Bila tatamu orang marutub muha, marangut muha, ditagur-tagur guru jurang Muhasidin karas muha. Jangan kayak itu. Kita tabasam, senyum. Wajah itu dihiasi dengan senyuman. Cuman ya dasar ada pang manusia nang muha dasar karas. Mulai pembawaan dalam parut karas. Tuh ada apa-apa kayak apakah orang tatawa tatap sidin karas. Itu ajal udah ngintok. Memang nangka kayak kita kurehing taros, kurehing aja berpasangan di mana-mana tunggul gini kurehinge. Ada jadi masalah, apalagi janda mengurehinge laju benar ya lah. Nah bagaya jangan tahu ada dah. Intinya tak kurehing lawan orang kayak itu nah. Alim jangan sombong, banyak beribadat jangan sombong.
Bungas jangan sombong. Bibinian nih bungas jangan sombong binian ngatakan kada tugal pian bungas banyak lagi binian lain bungas pada pian. Pian tuh merasa bungas cara mini muha pian mana bungasnya pian anak cantik tanding holo. Bungas ulun guru aja pada asyanti ya oke lah munnya bungas pian pada asyanti pian tulak ke Makkah mau hendak menanding bungasnya pian tanding muha pian lawan bubuhan Uzbekistan. Bubuhan Uzbekistan tuh biar kada be-make up muhanya putih bersih ada habang-habangnya kada ada be-make up alami matanya biru kada pakai soplen. Kalau kita hendak mata biru nukar soplen holo ada habang ada biru macam-macam dipasangi di mata. Buahnya mata asli biru. Bungas seorang ada lagi bungas pada seorang. Jangan sombong. Stumat Tuhan hendak maulah kada bungas rabah di aspal tak cium aspal. Langlas muha. Kada nyaman lagi. Ngerti lah langlas. Nih begure-gure lingsak muha. Bungas lah lagi kan aspal. Kada lagi jatuh di aspal tak seindah jatuh cinta. Rakai muha adanya nyamanan. Sugih jangan sombong. Ingat di atas pian masih ada nang sugih pada pian. Pian berapa bisi kekayaan masih ada cokong-cokong nang lain bos-bos yang lain. Jangan sombong. Gagah jangan sombong. Jagau jangan sombong. Satu mat mun Tuhan hendak maulah lamah panamparan orangnya malam ini stroke kawala lagi nampar orang isok tawa lagi keturunan orang mulia jangan sombong karena ada yang lebih mulia daripada pian. Jangan sombong. Banyak bisi pengikut jangan sombong. Banyak bisi langganan jangan sombong. Banyak beisi followers banyak beisi subscriber jangan sombong. Semuaan itu titipan Allah. Ingat akan kita kada ada napa-napa, kita kada siapa-siapa. Kita nih hidup di dunia kisahnya wara. Kada ada sebujurnya kita. Tidak ada Allah Ta'ala bener yang mahandaki kita nih hidup. Jangan tidak mati. Makanya tampulu kita hidup. Ayo didik diri kita. Jangan jadi manusia yang sombong. Dah kembali ke pembahasan. Rumah Allah yang pertama ada di muka bumi Makkah, Baitullah ada di Makkah. Berselang 40 tahun kemudian banahu Adamu ba'daan banal Ka'bata bi'arba'ina sanatan. Nabi Adam membina satu masjid lagi yang disebut dengan Masjidul Aqsa. Jarak bangunan antara Mekah dan Palestina 40 tahun beda usianya. Setelah ada Baitullah baru ada Baitul Maqdis di Palestina. 40 tahun jaraknya. Dari satu masjid ke satu masjid. Ini perjalanan Nabi. Dan ini contoh bagi kita barataan bahwa Nabi itu adalah sosok pelopor yang mencontohkan kepada kita untuk memakmurkan masjid. Sesuai dengan tema panitia malam hari ini, semangat istiraj, semangat untuk memakmurkan masjid. Nabi itu menjadi pelopor, menjadi orang yang pertama mencontohkan untuk memakmurkan masjid. Berangkat dari masjid menuju ke masjid, berangkat dari masjid menuju ke masjid. Dan coba lihat bagaimana perjalanan Nabi waktu Isra Mi'raj. Ketika Nabi sudah diperjalankan dari Makkah menuju Baitul Maqdis, sampai ke Baitul Maqdis, baginda Nabi pun manali Iburaq. Turun baginda Nabi manali Iburaq. Jakanya kada ditali Iburaq tuh kada jua buka. Cuman kenapakah maka ditali pelajaran hajapang. Artinya Nabi pun menyerahkan segala sesuatunya kepada Allah, hatinya kepada Allah. Syariat di muka bumi talinya dijarat kepada tempat nang sakira-kira burak tu kada kawa buka. Nabi melajari menyeimbangkan antara syariat lawan hakikat.
Hidup di dunia ini lain nang kaya di surga. Nabi Adam bahari hidup di surga, diturunkan ke dunia. Bahari di surga saraba ada. Hendak makan durian, mencongkong durian. Hendak makan anggur, ada anggur. Tapi di dunia hendak makan diproses. Hendak makan nasi diproses. Menanam benihnya sudah tuntong, dikatam benihnya di pabrik. Jadi baras. Baras pun dibasuh. Batuntong dibasuh buat ke panci, pancinya sudah siap dibanyui, dihidupi api, menggurak kena masak. Bahari pangleh bapanci itu wah ini rice cooker, pakai rice cooker buat dalam banyu berapa ukurannya, katik bilanya malatik, masak sudah, dia makan satu mat lagi kawada dimakan. Mun hanyar malatik itu biasanya basah-basah masih proses. Kada kawa pian makan nasi mun kada diproses syariat nih. Kada kawapian langsung tok begeritik hendak makan langsung turun nasi mulai langit. Kada kawa nih lain zamannya lawan zaman Siti Maryam lain. Proses nasi diproses. Hidup di dunia ya kayak itu. Hidup di dunia kita nih kada lepas daripada ikhtiar. Pian kada hendak dicuntan maling rumah isinya, maksudnya lain rumahnya. Men rumahnya maling kada nyuntan. Beret lawan mencabut kayak apa, kecuali maling pintar tuh bisa mencuntan wan rumahnya tanahnya bersengketa. Nah padahal bujur jampun sidin tapi surat menyuratnya kada lengkap, ada nama akui inya pintar, ulahakannya sertifikatnya harau diambilnya. Nah itu maling juga ngarannya. Mendasar bujur ampun nurang tapi kita mah ada dengan kepintaran kita ulah data-datanya pas mau ambil beturang. Janganlah, jangan nangka kayak itu, jangan. Naudzubillah min dzalik. Habib Umar tuh pernah ceritanya tanah sidin diambil orang. Padahal jelas itu pian sertifikatnya, surat menyuratnya atas nama Habib Umar. Tapi orang mengakui Habib Umar kan hendak bakancangan. Ambil haji sidin, gesen ikam. Mohon kayak itu. Akhlak Habib Umar itulah orang wali memang kayak itu, zuhudnya lawan dunia, masya Allah. Pernah diceritakan salah satu murid sidin, Habib dibari kunci mobil. Bila diunjuki kunci itu maksudnya dibari ilan mobilnya, kadang bari kuncinya wara ngesen apa kunci hubungulan maharagu kunci kemana nyucok. Sidin diunjuki kunci, artinya diunjuki mobil. Apa sidin, tanggapan sidin kayak apa pas diunjuki mobil? Apakah sidin himong luar biasa? Kada, andak sidin ke pinggir kunci tadi, tarik sidin ke pinggir. Nah andak ke pinggir artinya kada penting bagi aku nang ini, kada penting. Tapi kalau sidin tuh dibari gaharu, wah himongnya luar biasa. Dibari gaharu, himongnya luar biasa. Karena sidin ketujuh minyak harum dari gaharu atau ketujuh membakar gaharu. Himong luar biasa pian, lebih himong daripada dibari kunci mobil. Coba mung kita dibari kunci mobil lawan dibari minyak harum, kira-kira mau ambil nama mana? Nyata udah mau ambil nang ben 4 ngento. Bisa kan nyupir kada kan, yang penting bisi hulu. Ninta. Ya Allah ya Rabb. Bila hendak rumah nih barang-barangnya kada dicuntan maling, syariatnya apa? Jendela dikunci, lawang dikunci. Jangan lawang bebukaan, orangnya guring. Batangah malaman lawang bebukaan, mun kamalingan wajar. Karena syariatnya kada sesuai. Ikhtiar tuh jangan dilepas. Pian hendak bisi anak kawin, jangan mimpi bujangan bisi anak. Maksudnya anak nang keluar di rahim seorang. Kawo ay guru aja kada belaki hendak beranak. Hah, mau ha. Ada kawa bibini itu bila hendak beranak kawin. Bilanya mau kada kawin ada bisi anak, itu bahaya itu. Itu pasti ada nang pemain gelap nama ngujaknya gitu. Ada kawa nih syariat nih kada kawa lepas pian. Pian hendak beranak kawin dulu. Nah itu Nabi mencontohkan buruk diikat di sebuah batu.
Pas Nabi sudah menjarat Buraq, masuklah Nabi ke Baitul Maqdis. Ketika Nabi masuk, Nabi sudah ditunggu oleh arwah, oleh semua para nabi dan rasul berkumpul di sana menunggu kedatangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi perjalanan ini sebenarnya memang sudah diskenario betul-betul oleh Allah Ta'ala. Ini kayaknya Nabi Muhammad ini dijalankan mulai sini, di tengah jalan batamuan ngini, nang ini, transit di sini, di sini, di sini, di sini. Kayaknya pas terakhir transit sebelum naik ke langit, dijaga hulu oleh para nabi semuaan berkumpulan supaya ada silaturahim antara beliau dengan para nabi. Masuk Nabi kita. Ketika Nabi ke masjid, masjid itu hibak. Baitul Maqdis itu hibak. Hibak dengan para nabi dan rasul, semuanya memenuhi masjid. Yantadhiruna man ya'ummuhum, mereka menunggu siapa menjadi imam di antara mereka. Mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Isa, lawan Nabi kita Muhammad jumlahnya 124.000 kumpul semuanya. Ketika itu mereka menunggu siapa menjadi imam. Ternyata fa'adzana muadzinun wa uqimatis salah. Jibril mengumandangkan adzan lalu qamat, maka Jibril pun mengambil tangan baginda Nabi, mempersilahkan baginda Nabi masuk ke mihrab untuk jadi imam. Jadilah salat berjamaah yang dipimpin langsung oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihat di sini gambarannya. Mereka para nabi dan rasul adalah contoh mereka orang-orang yang memakmurkan masjid. Mereka berjamaah di masjid. Masjid yang sangat mulia diisi dengan amaliyah-amaliyah yang mulia. Di antaranya sembahyang berjamaah. Itu contoh. Dicontohkan Nabi malam Isra Mi'raj berjamaahan dengan para nabi dan rasul semuanya. Ayuhal muslimun, kita wayah ini bisi masjid di mana-mana banyak. Kita pernah dapat cerita dari Fadilatul Ustad Al-Habib Abdurrahman bin Profesor Dr. Al-Muhaddis Al-Habib Abdullah bin Al-Imam Al-Habar Al-Qutub Abdul Qadir bin Ahmad bin Muhammad bil Faqih Malang. Beliau pernah menceritakan pada zaman Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Syekh Mutawalli Sya'rawi itu mufassir, ahli tafsir Sidin. Quran hafal, tafsir hafal, dan beliau pun sangat menguasai ilmu-ilmu tafsir. Orang jadi ahli tafsir, ilmu alatnya banyak. Macam-macam ilmu alat yang mendukung supaya kawan jadi ahli tafsir. Kadakawa orang dianggap jadi ahli tafsir kalau tidak mencukupi syarat. Jangan ngaku-ngaku al-mufassirin, al-mufassir, jangan. Mengkada ilmunya lengkap kada kau mufassir, timbul kena tafsirakan Quran pakai otak sorangan. Ancaman Nabi apa? Man fassaral Qur'ana bi ra'yih falyatabawa maq'adahu minan nar. Siapa mentafsirkan Quran dengan akal-akalannya sendiri berarti sudah memboking tempat dalam neraka. Kada gegempangan mentafsirkan Quran. Jangan ayat dibulak-balik buhannya tuh ya kayak itu tak. Nah hendak parai sembahyang. Ada kala ayat di surah Thaha tuh. Innani anallah. La ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Aku ini adalah Tuhan. Ujar ayat itu kan, Allah Ta'ala berfirman, Innani anallah, aku ini Allah. La ilaha illa ana, kada ada Tuhan melainkan aku. Fa'budni, ayo sembah aku. Wa aqimis salata li dzikri, dirikan salat untuk mengingat aku. Ayat ini dibalik kurang. Aqimis salata li dzikri timbul dibalik. Aturannya mendirikan salat ingat Allah, ini dibalik. Bila ingat berarti sudah sembahyang. Ini ngarannya mentafsirkan Quran pakai akal, kahahandakan parai sembahyang. Akhirnya tamat. Tujar dalilnya di Quran. Anak muridnya bungol juga percaya. Tabelujur nasib dasar pangulir, ada guru nama ada akan gitu. Napa dolar rame ha?
melihat orang sembahyangan aja orang menyembah taweng, padahal dia nyembah taweng. Orang sembahyang menghadap tihang, padahal dia menyembah tihang. Bahapal bener. Sampai ada nama ngaku Ka'bah ada di dalam dada. Ujar. Jadi kami jar kada perlu naik haji lagi. Ka'bah ada di dalam dada, apa kami naik haji? Hon, coba pangbalah dadanya adalah Ka'bahnya. Adalah ada pandir haja itu. Nah, lamun Mansur Is menyuruh membelah dada tuh orang lagi jatuh cinta. Yalah, kalau kau tak percaya, Jerman Mansur Is nih, belahlah dadaku, di dalam jantungku terukir namamu. Oh, jar. Itu orang jatuh cinta. Zubaidah. Karena biniannya Zubaidah. Zubaidah, Zubaidah, sayangku, ajar aku cinta kamu, ayah, aku sayang kamu, masa iya, ajar. Lagu Behring itu tahun berapakah Zubaidah judulnya? Iyalah Zubaidah. Ada Zubaidah di atasnya? Oh Zubaidah. Oh hujah awang ngaran Laila. Ya Allah. Itu ngarannya mentafsirkan Quran pakai akal-akalan. Kembali ke kisah tadi. Zaman Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, ulama-ulama mengadakan konferensi ulama sedunia, pertemuan ulama sedunia. Saat itu diadakan di Palestina kalau tidak salah. Kalau tidak salah di Palestina, konferensi ulama sedunia. Jadi tokoh-tokoh ulama dunia ini dikumpul semuanya dalam satu konferensi. Ketika itu pimpinan Muktamar ulama ini mempersilahkan kepada jamaah untuk bertanya kepada pimpinan. Karena tujuannya ulama di Batamuan untuk memecahkan satu permasalahan yang terkait dengan umat pada zaman itu. Akhirnya di tengah-tengah ditawarkan pertanyaan itu tadi, Syekh Mutawalli Sya'rawi angkat tangan. Wahai pimpinan, ulun hendak batakon, sepanjang sejarah belum pernah ditemukan ada yang membahas kemana hilangnya air bekas jenazah mulia Nabi Muhammad, air bekas memandikan jenazah mulia Nabi Muhammad. Kalau riwayat sumur yang menjadi banyunya, banyu sumur mana yang diambil untuk memandikan Nabi, itu sumur Ghars. Kalau kita ke dekat Masjid Kuba, kita akan menemukan ada sumur Ghars. Itu sumur yang dulu banyunya dijadikan untuk memandikan jenazah Nabi Muhammad. Yang dipertanyakan Syekh Mutawalli, banyu bekas jenazah Nabi itu kemana hilangnya? Amun kita kan memandi mayat, memandi jenazah, banyunya tuh mungkin dibuang kemana kayak itu. Nah, ini bekas memandikan jenazah Nabi, kemana layaunya banyunya? Maka pimpinan Muktamar pun bingung, kada kawa menjawab, karena memang kada pernah dibahas. Jadi jar pimpinan Muktamar, pertemuan kita dicukupkan hari ini, karena saya sebagai pimpinan tidak bisa menjawab. Nah ini contoh ulama yang wara'. Tuan guru yang warok, yang hati-hati, tidak malu-malu mengatakan aku tidak tahu kalau memang kada tahu. Jangan jadi tuan guru sok tahu. Guru jurang napa hukumnya ngene, boleh loko jesiden. Kada mau beluku-lukuan, kada tahu padahal kada tahu. Haram padahal haram, halal padahal halal, boleh padahal boleh, kada padahal kada. Mun kita ragu-ragu, jawab, maaf, aku pina ragu-ragu nah. Ditunda ajalah pengajian berikutnya, aku cariakan jawabannya. Kayak itu tuan guru wara. Makanya Jardatu Kashful Anwar, di antara ciri ulama nang wara, ketika ditakuni hukum inya kada tahu, inya kada segan-segan menjawab, maaf aku kada tahu.
sedikit pun tidak mengurangi pangkat kita. Kita jadi tuan guru ditakoni orang lalu kada tahu, kada juga menurunkan pangkat kita. Malah dibalik itu orang mengerti, oh guru ini berarti baapik menjawab, kada mau asal-asalan. Itu ini kada mentang-mentang artinya jadi ulama besar sudah pas ditakuni orang hukum lalu kada dapat asa sopan jawab bebarang. Nah itu nampayakan kabungulan seorang ngarannya. Nah itu jadi jar pimpinan, maaf wahai Syekh Mutawalli, aku sampai hari ini belum tahu jawabannya. Aku ingin memutalaah kitab malam ini, siapa tahu ada jawabannya. Singkat cerita apa? Si pimpinan itu memutalaah kitab, cek kitab berapa ratus kitab, berapa ribu kitab, sama laman suntuk sidin kada guring, kada lalu guring, mencari di mana hilangnya air bekas memandikan jenazah Nabi Muhammad. Sampai esok hari sidin nin apalagi jawaban ada, kada ada lagi dah. Pokoknya Jasidin bila ditakuni pulang apa jawabannya aku kada tahu. Habis saya kisah. Pas ternyata esok, nah ternyata apa namanya di tengah-tengah sidin memutalaah kitab kayak itu, nah di tengah-tengah memutalaah kitab rupa-rupanya pimpinan ini ngantuk. Manusia kan bisa mengantuk. Pas sidin mengantuk, tiba-tiba sidin tamimpi batamuan Rasulullah. Si pimpinan ini tamimpi batamuan Rasulullah. Lalu Nabi ini datang ke hadapan si pimpinan muktamar. Di higa Nabi ada sohibul kindil, orang yang membawa culuk. Bahasa kita culuk, ngerti lah culuk? Apa bahasa Indonesianya culuk tuh? Obor nih, mau bawa obor, culuk, storing nah, mek nih. Ada orang membawa culuk di higa Nabi. Lalu apa ngarannya si pimpinan tadi batakun, ya Rasulullah, ulun ini nah ditakuni orang semalam, ditakuni orang kamana bekas banyu memandikan jenazah pian itu hilangnya. Jadi jar Rasulullah menjawab, mun ikam hendak tahu jawabannya takuni nama membawa culuk di higa aku nih, nya tahu jawabannya kamana hilangnya banyu itu. Sekalinya nang di higa itu menjawabkan banyu bekas memandikan jenazah Rasulullah itu dibawa oleh malaikat ke atas langit. Jadi sebuting-buting dada banyu bekas memandikan Nabi itu di dunia di gugurnya dada, pas imbah memandiin Nabi ditanai malaikat, bawa malaikat naik ke langit banyunya. Lalu banyu nang bekas memandikan jenazah Nabi ini dibawa malaikat ke langit. Bila banyu itu diturunkan ke muka bumi jadi banyu hujan. Banyu hujan nang diturunkan ke muka bumi, di mana banyu itu titik jadilah masjid di kemudian hari. Oh kayak itu kah kisahnya jar? Jar nang tukang bawa culuk tadi, takipik pimpinan tadi bangun langsung. Masidin arai benar dapat jawaban sudah. Jasidin hari ini aku kawa menjawab sudah. Walaupun tidak ada di dalam kitab, tapi langsung mimpi bertemu Rasulullah jawabannya. Esok muktamar kembali disambung, menyambung jawaban nang sumalam Jasidin. Orang batakon Syekh Mutawalli batakon kamana banyu bekas memandikan jenazah Nabi itu hilangnya, aku sudah tahu jawabannya. Ujar si pimpinan. Jadi ujar Syekh Mutawalli, maaf pimpinan, ulun umpat bapandir satu mat. Malam tadi pian tamimpi Rasulullah kah? Ujar Syekh Mutawalli nih, menyaluk berdahulu. Malam tadi pian tamimpi Rasulullah kah? Pian adalah melihat orang membawa culuk di higa, ada tahu lah pian siapa yang membawa culuk tuh? Dia tahu, ya aku Jasidin. Syekh Mutawalli itu masya Allah orangnya. Pian kah? Iya tuh aku yang membawa culuk tuh. Ana yo di mana Syekh Mutawalli Sya'rawi tahu pada pimpinan tamimpi Rasulullah nang kayak itu? Tentu beliau sudah mengetahui lebih dahulu.
Aku Sidin nak membawa culuk, bayangkan pian tingginya makom Syekh Mutawalli Sya'rawi di hadapan Rasulullah. Membawa culuk menerangi akan jalan Nabi. Sekalinya itu nah menjawabkan dalam mimpi, naik ke atas jar, banyunya dibawa malaikat, bila diturunkan ke bumi jadilah masjid. Nah, itu kisahnya pian. Nah, ini kita dapat cerita daripada Sayyidil Habib Abdurrahman Bilfiqih, dan ini terjadi zaman Syekh Mutawalli Sya'rawi. Syekh Mutawalli itu hidupnya di era tahun 90-an, entah tahun 9 berapa Sidin meninggal, ulun kada ingat lagi. Hanya reja. Kan itu hanya terungkap ceritanya. Jadi termasuk Masjid An-Nur ini nah. Kenapa di Sabta Marga ini ada masjid? Berarti ini satitik daripada banyu bekas memandikan jenazah Nabi gugur di sini. Akhirnya jadi masjid. Itu pian kisahnya toh. Mun bahari masjid nang sudah ada di zaman Nabi, nah itu lain sejarahnya. Itu memang ada terdahulu. Ini maksudnya nang setelah Nabi kadada lagi. Nabi kadada, lalu ada orang mulah masjid, itu berarti dapat barokah banyu bakas jenazah mulianya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Percayalah pian kisah nang ini. Percaya kah kada kah? Mun pian kada percaya kada, ini usah lagi. Ulun kada tapi minik kada ulun kin dapat kisah juga. Tapi mun ulun memikirkan, ulun percaya aja, lebih pada ngintu percaya karena ini menyangkut dengan nama ulama besar Syekh Mutawalli Sya'rawi, yang bagaimana derajat beliau luar biasa, bagaimana ketinggian makam beliau, sampai siapapun zaman Syekh Mutawalli itu hidup, presiden sekalipun kada wani bakutik lan sidin. Itu bayangkan pian presiden siapa yang di Mesir itu siapa nang zaman itu tuh, Husni Mubarak. Husni Mubarak itu yang bah dilantik jadi presiden, itu dicaramahi Sidin bah depan pian. Jadi presiden itu harus ini, harus ini, harus ini. Nah, ricak-ricak tunjuk menunjuki presiden. Presiden loh ditunjuk-tunjuk Sidin. Nah, ayo. Mun kita jadi tuan guru, kira berpikir berpandir hadapan presiden. Ada Sidin kada. Nah, yang mana hak katakan hak, yang batil katakan batil. Itu Syekh Mutawalli Sya'rawi, masya Allah orangnya. Pas Sidin wafat, Mesir itu jadi lautan air mata. Wah, manusia jutaan mengarak jenazah beliau ke pemakamannya. Masya Allah, ulama besar nah luar biasa. Ngalih carian gegantiannya nang kayak Sidin tuh pian. Ulun percaya aja kisah ini. Barokah daripada Rasulullah, jadilah masjid ini. Dah, kembali ke kisah dikit lagi. Setengah sawalas. Hanya setengah jam. Ulun rajin cara masa jam. Berarti setengah jam lagi. Taruh kah? Lanjut. Napanya na lanjut? Asalnya masjid cuma dua, kan kayak itu. Asalnya masjid cuma dua, lalu ada lagi menyusul masjid, masjid. Di mana-mana ada masjid. Nah, sekarang masjidnya sudah ada. Tinggal siapa yang siap memakmurkan itu masjid. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Hanya saja nang bisa memakmurkan masjid itu orang nang beriman. Amun orang imannya kada tapi kuat, masjid itu diolah ogasan lalu wara. Ada nang paling parah pian, masjid umpat baendah guring. Lihat bulan puasa, bejuhur kada, beyu guring ke masjid. Adalah manusia kayak itu, ada mun hakun mencari ajakannya bejuhur dahulu imbah tu lalu baca Quran mengantuk sambil baca Quran tak guring-guring di masjid. Itu kan biasa-biasa aja. Ini kada bakorinah bawa bantal ke masjid wara guring. Kayak apa? Ya'muru masajidallah ini man amana billah wal yaumil akhir. Nang kawa memakmurkan masjid cuma orang-orang beriman. Ayuhal muslimun, ayo kita fikirkan. Zaman bahari masjid itu kada megah. Zaman bahari masjid itu seadanya. Bangunannya rendah, buruk, jabuk, kayu rata-rata bangunannya. Kipas angin kadada di masjid. Orang pakai papat aja bahari. Ngerti lah papat? Papat tuh kipas tangan nambah anyam tuh papat. Bahasa kami di Kaluan nyamber papat. Lain bahasa Jawa papat itu 4. Siji loro telu papat. Itu orang Jawa. Engke nopo boten? Engke. Wes mangan, Pak.
Wes wes ngombe, wes adus bukan wedus ya, wedus kambing, adus mandi, wes yo wes. Panjenengan sedoyo ni wajah-wajah panjenengan sedoyo ni nelongso nggih. Ulun bila tak ke Malang tuh tertawa biar melihat ayam goreng nelongso aja tulisannya. Bahasa kita apa? Nelongso bari maras. Ayam goreng bari maras. Nelongso. Orang Jawa. Hendaklah biar lihai bahasa Jawa. Kawin orang Jawa. Nyata sudah lihai itu pang bahasa Jawa li. Kalau piye kabari itu bahasa apa? Bahasa Jawa juga. Tapi Jawa mana itu? Jawa Timur, piye kabare. Jawabannya pada beres gitu. Pada beres, bukan. Madura itu. Oh, orang-orang Madura ya. Orang-orang Madura, bukan arek-arek Surabaya ya. Bukan. Sampun nggih? Sampun. Bisa ulun coba bahasa Jawa sapaleh. Apalagi orang cak tak Jawa pian bah nyaman bener pang. Ulun ketujuh dengar bahasa Jawa nang paling lembut tuh bahasa Jawa apa tak? Solo ya, Solo itu kan bahasanya lembut banget kita. Masya Allah nang bahasanya, luar biasa. Panjenengan setoyo ini, bisa juga nak kayak itu leh. Allah. Orang Jawa bila menanam ini ari-ari taking pusat tuh macam-macam bacaannya Rajen tak? Si jabang bayi, ojo, siro itu apa artinya siro? Ojo sing sugih tangis dipadahi gitu lah, mengubur. Jabang bayi, ojo sing sugih tangis, jangan manangis, jangan panangisan. Bahasa kita kan kayak itu. Ojo ini dipasani tangking pusat nih. Kayak itu orang Jawa rajin nah. Ulun tahu atau di sini Jawa di sini udah tahu ulun. Hanya sapaleh gitu rajin. Jadi apa ngarannya nih, hari-hari ini diandaki lampu bepayung, habis itu diandaki kertas, diandaki pulpen, macam-macam orang Jawa nih tradisinya kan kayak itu. Kalau biasanya pian anak pertama dengan anak berikutnya digabung apa dipisah? Anunya, pusatnya ini. Pisah apa digabung? Dipisah biasanya lah. Kalau orang Banjar kada bae biasanya. Kada orang Banjar orang Badah kami. Orang di Kalua, ya orang Kalua ini orang Banjar juga, Bang. Cuma bahasa pian tuh bila tak sambat Banjar berarti wilayah sini. Ulun perjelas saja orang Kalua. Amun orang Kalua itu rajin tangking pusat digabung, di mana bahari mengubur dang sanaknya, di situ juga mengubur adingnya. Apa tapaolnya? Supaya berdua bading akur. 10 orang bisi anak kada suah bakal lahe. Akur berataan kenapa? Tangking pusatnya bergabung, saluang. Nah, saluang aja, salubang, lain saluang iwak lain. Salubang. Jadi disampukakan orang, jadi tapaolnya orang tuh bahari tangking pusat bersatu, inya kada mau bahual, kada mau bermusuh, akur tarus sapa adigan. Kan gitu orang bahari. Kita wai ini leh wajar aja rancak bakalahian, tapi pisah-pisah pangmaendak tangking pusat. Takana nya ading nan jagau, takana nang kakak nan jagau. Kam jabila wane bawa banyak menjual tanah kutimpas. Wan berdua bading hendak betimpasan kayak apa? Ulun suah tatamu orang berdua bading hendak betimpas. Suah nyang kakak nya ading ambilakan parang, nyang kakak ambil sinapang. Pakai sinapang angin hendak betimbak. Nyang kakak hendak nembak, nya ading hendak nimpas. Pasal bahiau pembekal. Han nyaman lah jadi megal. Ada orang bakal hipian nama halat, paling kada PRT nabut. Amun PRT itu parut kada beisi kayak pemahalat orang. Nah, untung pembekal nina, ingat pembekal nina mulai di tanah sidin. Mun aku aja bakal naik ke situ aku nama teh.
Aku nama timpasnya, ini baru bading panas dah. Bekal pakai ilmu tenaga dalam. Wah, bekalnya bisi ilmu kanduragan juga deh. Wah, bisi nah, bahagi katakan seikong sot, je pembekal seikong dot. Wah, je bekal. Langsung guguran, parang gugur, sinapang gugur. Apa je bekal mulai tanah. Ampihan lagi, inggih kalau aja, ampih langsung. Coba aja ke bekal kada bisi ilmu nang itu mahalat. Pian naiki ha orang anu bisa awak nang belah belakang mahalat orang. Nah makanya penting ya Pak RT paparutan beisi bakal paparutan beisi kalau ko tatamu nang kayak itu toh. Cuman naudzubillahi min dzalik lah tatamu nang kayak itu. Dah sikit lagi nah kembali ke pembahasan. Orang bahari masjidnya saraba sederhana kipas angin kadada AC kadada tapi jamaahnya hibak di masjid. Maghrib hibak sampai isya orang kada bulikan. Kenapa? Kada danan digawi di rumah. Danan digawi TV aja kada rame bahari. TV hitam putih napanya ada berita TVRI na dilihat kada anak hakon. Hakonnya dilanggar berdiaman hakon di masjid ramenya bagagayaan bagi kisahan. Hibak masjid tu zaman bahari tempo dulu. Ternyata setelah masjid itu berkembang, direhab, mewah bangunannya, AC-nya ganal-ganal, kipas anginnya takuliling, orangnya pangulir. Sampai itu sabda Nabi mendekati kiamat, masajiduhum amiratun wa hiya kharabum minal huda. Masjidnya mewah tapi orangnya lali. Orangnya lari dari petunjuk Allah. Masjidnya megah, nyaman, tapi nang sumbahyang pangoler. Akhirnya banyak masjid nang disumbahyangi oleh kaum haja, kaum sorangan. 2 tahun di kaum aku ini nah, mulai dilantik jadi kaum, besubuh sorangan terus. Mau aku jadi kaum, ya aku nang maayat. Ya aku nang azan, ya aku nang ya hayu ya kayyum, ya aku nang kamat, ya aku imam, ya aku makmum. Habis aku berataan aja kaum. 2 tahun dah mulai dilantik sampai hari ini. Bepala aja kaum orang-orang di kampung ini. Mememai kaum curhat. Tapi aja kaum bila sudah mendengar orang orkesan dangdutan bejurut tulakan. Malam hari ini kita akan bergoyang bersama dengan artis papan atas. Wah datang tuh bujurut menunti bila urusan hiburan nomor 1. Tapi bila urusan sembahyang subuh aku wara aja kaum sorangan di masjid. Memamai kaum. Aku nija kaum curhat tahulah sakit hati. Kada lalu nama aminakan walad dolin. Iya aku aja nama aminakan sorangan kayak apa aja kaum. Rupa-rupanya kaum ini kama mau kan kalau mau sidin subuh putar sidin lagu dangdut di masjid. Aku aja kaum paham dan masyarakat ini gawiannya bila dangdut tumbur, bila ayat kada tumbur. Kuputar aja dah lagu dangdut di masjid ranai. Nyaring kaum buka mic corong malam itu cari di YouTube lagu Rita Sugiarto. Cukup saja 2 kursi. Jangan tambah kursi lagi di dalam rumahku ini. 1 kali kau salah melangkah. Hei, Rita Sugiarto. Cukup 2 kursi jadi Rita Sugiarto dalam rumah, jangan 3 karena Rita Sugiarto tidak mau dimadu. Ibu-ibu mau dimadu? Ibu-ibu mau izinkan lakinya kawin lagi? Kenapa kada, Bu? Apakah ibu terlalu sayang? Sedangkan suami ibu tuh titipan Tuhan, Bu. Titipan itu suatu saat bisa diambil atau bisa dibagi-bagi. Bu, mau izinkan kami kawin lagi? Kenapa kada, Bu? Kenapa kada? Kenapa kada? Kenapa kada? Alasan kada itu napa? Kada mungkin ada asap kalau kada ada api.
Pian wani bo ucap kada tuh kenapa? Karena terlalu cinta. Jangan buai terlalu cinta, hidup ini sementara. Jangan terlalu cinta pian, karena sakit hati. Sesadangnya aja mencintai itu. Jadi suatu saat laki pian dibagi-bagi kan kada apa-apa, karena pian sadang kayak itu nah. Ya bapak, alasannya kada hakon maijin itu nah pak. Kenapa? Tak bagi duitnya, tak bagi duit jar. Duit tuh buaya rajaki, orang belajar tauhid paham sudah. Rajaki itu dijamin Allah. Bagawi kada menambahi rajaki, menganggur pun kada mengurangi rajaki. Pian biar kada bagawi dasar rajaki pian datang orang maantari ke rumah. Mun pian jadi bini satu-satunya, rajaki pian tetap kayak itu. Biar pian laki pian bebini 2, 3, 4, rajaki pian kakak itu juga kada bertambah kada berkurang. Itu dalam ilmu tauhid. Mun pian menjadikan duit sebagai alasan, itu pertanda tauhid pian masih lemah. Belajar lagi boy tauhid boy. Lemah itu tauhid pian berarti. Kalau bagi ulun alasan duit itu tidak bisa diterima. Wanita menjadikan duit terbagi sebagai alasan, ulun tidak membenarkan alasan itu. Cari alasan lain. Ada lagi bu? Selain duit, apa keluhan anda ketika suami anda kawin lagi? Ada? Terbagi apa bu? Sayang tak bagi. Umay. Kami jadi lalakian nih sudah terbiasa berbagi sayang. Mulai lagi halus dah, sayang lawan kakak, sayang lawan ading, sayang lawan mama. Kami udah terbiasa dan kami bertanggung jawab. Ading kada makan, kami cariakan makan. Ading kada berduit, kami bagi duit kami. Terbiasa dah berbagi sayang. Toh ternyata di kemudian hari kami ditakdirkan bebini 2, biasa. Bini pertama kami sayangi, yang kedua kami sayangi. Jangan khawatir bu, tenang pian. Tetap kami sayangi pian. Justru yang pertama ini membuat sukses, maka kami sayang. Dengan kesuksesan ini kami ingin berbagi kebahagiaan kepada yang lain. Itu loh bu. Alasan ibu karena sayang itu tidak bisa diterima bu. Karena kami sebagai laki-laki sudah bisa membagi sayang mulai sejak dini. Cari alasan lain bu. Cari alasan lain pian. Pun takut ditinggal kayak apa? Ada apanya tadi ya? Ditinggal mati kada apa-apa, ditinggalkan kawin sakit hati. Nah, justru itu bu ulun sengaja menyampaikan ini untuk membuat hati ibu itu berubah. Coba ibu buka hati ibu selebar-lebarnya, tenangkan pikiran ibu, singkirkan egonya ibu, bayangkan suami ini cuma titipan. Saat dimana laki pian dititipkan ke wanita lain, pian tidak anggap apa-apa, karena itu titipan gitu loh. Jadi ulun nih buai berusaha memahamkan kepada pian bahwa artinya hidup berpoligami itu bisa aja sama-sama bahagia. Asal ibu mengerti rumusnya kayak itu nah. Oke bu, jangan takut ditinggal bu. Kami sayang kepada ibu. Bini pertama kami sayangi, yang kedua pun kami sayangi. Kami insya Allah bisa adil loh bu. Kelihatanlah di wajah-wajah kami ini wajah orang-orang adil. Kadalah di mana pian tahu di mana. Jangan dibiasakan loh menghakimi seseorang sebelum realita yang berbicara. Kalau ibu berani mengatakan kami tidak adil, ayo kita coba sama-sama. Ayo bu, siap mencoba? Berarti ibu cuman mengira-ngira namanya. Bisa aja bu pian menanding nih laki pian nih kayak ini tanggung jawabnya wan bini pertama. Mun dilihat tanggung jawabnya tuh pian kau memprediksi laki pian nih orang adil. Kalau toh ternyata inya hendak kawin lagi, izin nih aja inya adil itu. Setuju bu?
Sekali lagi ulun batakon, pian ambil keputusan kada. Yang paling menjadi penyebab pian berucap kada apa? Kada meizini itu apa kayak itu nah? Sedangkan dunia ini populasinya lebih banyak binian daripada lakian. Bujur, buka hadis Rasulullah, yaksuran nisa wa yakillar rijal hatta yakuna li khamsina mar'atan qayyimun wahid. Mendekati kiamat binian banyak, lakian sedikit, bandingannya 50:1. Binian 50, lakian 1. Ulun prediksi wayah ini sudah 25:1. Ada cukup bagian lakiannya karena kebanyakan binian. Kalau ibu ngotot tidak mengizinkan suami ibu kawin lagi, berarti ibu tega dengan teman-teman ibu. Sedangkan jumlah lakian seadanya, Bu. Masa ibu mau bahagia sendiri, tidak memperdulikan teman-teman ibu? Di mana hati ibu, di mana? Ayolah para wanita, buka hati kalian, singkirkan ego kalian, izinkan suami pian kawin lagi. Tetap baik adeleh. Coba Bu, sadarkan diri Anda, Bu, sadarkan diri Anda. Dunia ini sudah dekat kiamat loh, Bu. Kapan lagi pian berbuat seperti ini? Ayo, Bu, ayo, kapan lagi? Kada, Bu, tetap kada. Tegakah ibu melihat mereka-mereka yang tidak merasakan surga dunia, Bu? Justru itu ulun berharap semua laki-laki yang hadir di sini bininya 4. Kebahagiaan itu bisa dibagi bersama-sama, Bu. Apa ibu tidak ingin melihat keindahan berbagi bersama? Dah, bos, sekarang ilustrasinya ulun gambarkan seperti ini. Seandainya lalakian bisi bini 4, itu pasti pekerjaan rumah ibu jadi ringan. Saikong bamasak, saikong batatapas, saikong menyepui rumah, saikong malap lantai. Sekali hadap gawian tuntong. Coba ibu sorangan, mana pian bamasak, pian batatapas, pian basasapo, pian malap lantai. Uyuh, Bu, tapi mun ada 4 orang di rumah, pekerjaan ibu jadi ringan. Apakah ibu tidak mau diringankan beban di dalam rumah? Ya Allah. Nasib. Karasnya pang bubuhan pian nek. Coba jaka kami izinakan ranayam sudah. Apa susahnya mengatakan iya kayak itu? Tata PKD. Bu, sadar Bu. Nah, sekarang ulun balik nanya lah nih, Bu. Kada apa-apa lo pandiran layau ke sinilah. Ulun batakon wan ibu. Kira-kira menurut ibu apa yang dikehendaki lalakian saat inya mau kawin lagi? Tahu gak pian? Lalakian tuh jadi hendak kawin lagi kenapa? Nafsu, wajar jawabannya. Nafsu, Bu. Kalau kada karena nafsu, mana mau rumah tangga bahagia? Maulah cagat mau kada nafsu. Nafsu tubuh mun disalurkan kepada nang halal bapahala. Kita benafsu hendak berciuman, tapi nang kita cium bini kita pahala kada? Pahala. Sebagaimana bazina itu dosa, maka orang yang sudah nikah bapahala. Kada karena nafsu mana kawa kawin mudil. Harus, Bu, karena nafsu ada taksiran, ada santruman kayak itu, nah tak manuk langsung berjadian kan kayak itu. Itu kada terima, Bu, pian tuh karena nafsu. Sebetulnya, Bu, lalakian tuh jadi hendak kawin karena lalakian tuh berisi rasa, dan rasa itu tidak akan bisa dimengerti oleh para wanita. Hanya laki-laki yang mengerti rasa tersebut, dan Allah Ta'ala yang menciptakan rasa tersebut. Kami laki-laki punya rasa, tidak hanya kalian para wanita punya rasa. Ketika kami mengungkapkan rasa di dalam hati ini, maka wanita pura-pura tuli tidak akan pernah mendengar selamanya.
Sekalipun mereka sebenarnya memahami, tapi mereka pura-pura tidak paham. Tapi ketika kami jelaskan sebenarnya, maka sebenarnya wanita itu tidak mau mengerti. Ketika urusan ini tidak ada toleransi, sekali tidak, tetap tidak. Padahal pian, kalau pian hendak memahami, laki pian pun berisi perasaan. Jangan pian aja hendak diperhatikan. Kami pun sebagai laki-laki perlu perhatian. Kami sebagai laki-laki perlu juga kayak itu nah, dimanja-manja. Kami ini beban banyak di luar. Jadi mun kami datang ke rumah ada nama hibur kami. Kayak itu nah. Kadang-kadang bibinian ini pas laki datang kadang mengerti. Lalu laki ini mau. Namun misal bini pertama kada tapi mengerti, bini yang kedua mengerti, ke situ bukahnya. Lalu beban tuh tak kurang kayak itu nah. Mengerti lah Bu pian Bo. Ulun koler mengisahkan behimat Bu pian kada mau paham juga. Pura-pura tuli aja gawian nih. Jadi intinya kayak itu ja. Ulun batakon sekali lagi nah. Maukah pian maizinakan laki pian kawin lagi? Ya sudah. Jadi lalakiannya kita sudah tahu kesimpulannya bahwa para wanita tetap pada pendiriannya. Maka ketika mereka tetap pada pendiriannya, kita mainkan cara kita sendiri. Hapok tuh mau bener, kado kan. Ayo habai kada apa, bagaya aja bae tak. Sarek lah bu ulun nyampaikan gini. Maka ulun menyinggungi bubuhan pian, sarek kada? Lawan ulun nama nyampaikan sarek kada? Kenapa maka kada? Hah? Maka ulun menyinggung pian kada sarik lebihan. Kenapa maka kada? Kenapa? Senang. Oh dengan kisahnya senang. Tapi mengamalkan kada mau. Ilmu itu buai diamalkan ala ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu nang kada diamalkan bagikan pohon nang kada berbuah. Ibu tahu ilmunya. Ayo Bu kita sama-sama amalkan yuk Bu. Akur Bu. Bu Ibu. Sabulanan daulun kemana-mana ini jadi kisahkan. Setiap kali ceramah pasti ada tabur kisah babini dua. Kada bisa kada ada. Sampai ada nang netizen tuh mengomen kehendakan babini laku gurunya. Oh jar. Dalam hati ulun ikam mungkin ditawari laju pada motor juga. Orang hendak wan binian tuh normal, nang kada normal tuh hendak lawan laki. Nah, itu ada normal ngarannya, bah. Allahu Akbar. Ya dah kembali ke pembahasan. Mayo dan bahas itu. Intinya kada juga. Memauki bener Jam 11 dare, sejam dah berarti. Sikit kena, kembalikan ke pembahasan. Singkat cerita, kisah kaum tadi. Kaum mutar lagu dangdut. Lagu Rita Sugiarto tadi bang jadi layau tak kasih to nang cukup saja 2 kursi tadi. Kaum mutar lagu dangdut tumbur sakampungan hibak masjid hari itu subuh. Tumben je kaum masjid hibak sakalinya napa orang kada hendak sumbahyangan kada hendak mamamai kaum. Datang seekong naik, bungol kaum nih, rico bungol berarti berarti kaum. Apanya aja kaum nang bungol? Masjid kaum mai diputari lagu dangdut lah. Stop aja kaum, jangan madahkan aku bungol. Pikirakan buhan pian dulu. Aku nih hari-hari mik corong sing nyaringan maayat azan ya hayu ya kayyum jadi imam. Seikong buhan muda dan datangnya. Banyak kuputarkan lagu dangdut buanmu hibak datang ke masjid nang bungol siapa aja kaum. Aku ke buanmu ke nang bungol pang kaum aja bayar nang pian adzan dada kami datang pas dangdut datangan li kami bungol juga kaum kami ini jar kaum sama pada bungol di berenayan dia sudah jangan batitiwasan. Nah tapi kisah ini jangan dituruti kaum timbul kaum kena menuruti subuh nih putar kaum lagu dangdut bayam. Itu kisah aja bang, kisah lah saking mauknya kaum gitu nah. Nah ayo makmurkan masjid, ayo berjamaah.
Berjamaah kita ke masjid, makmurkan masjid berjamaahan, jangan Ramadan aja narami berjamaah, di luar Ramadan kada rami lagi, jangan. Apalagi imamnya sudah ada hafiz Al-Quran misalnya, imamnya minimal kalau kada hafiz orangnya ahli kiraat, ahli bacaan, fasih orangnya membaca, minimal seperti itu, nyaman kita umpat berimaman lawaninya. Mun seorang jadi imam di rumah, kalau kau nyanyok ma imami bini kami berjamaahan najar, tapi di rumah ujar juga mun bujur bacaan busiah mencari nang lakom kada tahaba kayak apa. Berapa kali nang wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Sidin kada hafal lagi abud ti abud. Berapa kali abud? Hah? Mau nyembini di belakang lakum dia nyembini. Hanyar maka ingat lakum dinukum waliyadin, jangan tidak ada beingatan tunggal abud taputar abud. Ayo mun di masjid sudah ada imamnya kan nyaman, sudah terlatih, imamnya sudah berpengalaman. Orang jadi imam tuh mun kada berpengalaman bahaya, bahaya bujuran, apalagi kada mengerti tata cara memimpin, bahaya benar. Timbul ada orang menegur subhanallah, timbul sidin mengoleh mau pak. Ini udah mengerti bang, makanya sebelum jadi imam tuh dituntut ilmunya, tuntung-tuntung dulu kayak itu nah. Apalagi sawat nasumbihin subuh kalau paan berkunut. Allahu akbar jaroko, sami Allahu liman hamidah, aturannya berkunut, makmumnya bungol di belakang. Bayi imam Allah jadi belakang Allahumma hdina fi man hadait. Imam sudah membungkuk kayak ini macam doa Allahumma hdina. Itu bungol ngarannya. Ada pintar. Kurang hendak sujud tarusakan sujud napa? Talewati batas rukuk sudah tarusakan ranai kena imbah tahiyat akhir hanya ditambal pakai sujud sahwi. Kayak itu mau orang pahamnya kada mengerti bang. Merasa nang diingatakan Allahumma hdina biman hadait pas ini Mbak Amin. Itu ngarannya bungol. Ya Allah, jangan jadi imam nang kayak itu tuh bungol ngarannya. Ada kisah pian orang jadi imam di masjid. Ngaran kada bisa bang jadi imam. Maka hari itu nang bisa jadi imam garing orangnya. Di masjid nih seikungannya nang bisa jadi imam pasidin garing. Nah mengganti kada ada lawas nang tukang adzan kada kamar-kamar bayan naik seikong bisa lah ikam jadi imam, bisa aja seikong bisa lah ikam jadi imam, aku rakungan sakit ya seikong ngapa-ngapa ke alasan naik seikong aku belum dapat izin guru lagi jam memimpin. Oh macam-macam alasan, penghujungannya nangka 10 naik orang hanya datang umroh bagamis putih basalindang habang maka pakaian nahap pada lain. Nah aja bukannya nih imam datang nah apa sidin kalas muha langsung apa aja sidin aku hanya naik imam nah kayak ini orang lain pakaian biasa tapi baju koko sidin beselindang habang baju gamis orang hanya datang umroh wajar aja lah. Nah lalu buhannya memaksa ji pian jadi imam ji aku maaf lah aja sidin dia bisa jadi imam seumuran aku udah jadi imam, imamnya aja enang rajin garing pian aja lagi nang kawa nang lain ini dede nang kawan jadi palar aku kada bisa bareng aja buhannya nang kayak apa kah kada aku jar Pak Haji kada ada takapit seikong nang jaga je maju kada pian nang jaga nih pian bila kada maju tampar nah bila kada maju marasa hendak tampar orang paksa sih di maju ngarannya lawas di Makkah lawan di Madinah rasa-rasa Makkah Madinah tuh masih ada. Kan biasanya imam di Madinah tuh sufufakum kan kayak itu stau atau macam-macam lah gayanya. Sidin nang keingatan sufufakum. Jadi sidin 4 aja masuk itu. Sau je sidin. Sau. Koleh kiri kanan sau je sidin. Kada tak biasa di masjid tuh pakai sau. Jadi jar makmum di belakang aliran hanyar kaleh jar. Sau sama aja pada bungulan makmumnya bungol juga. Ayo aja sekong jangan terlalu banyak protes, yang penting sidin mau maju
gaya Makkah ta bawa orang di kampung ba usolli bermacam-macam, usolli fardal maghrib sidin kada lagi ba usolli basau sau Allahu akbar di sidin mak aja bukannya handapnya mangkat takbir di mana sidin membuat qasad ta'arud ta'yin aja sih kong jangan diprotes orang imbah boleh di Makkah tuh nah sudah beturang baca Fatihah sampai waladhdallin amin berdarah berataan dalam hati saya kong han bisanya Pak Haji jadi imam Bapak dah kalau bisa rupa-rupanya ada na saya kong memperhatikan tapi sidin gamis sidin bergerak nah bergerakan kipas angin tidak tapi bergerak gamis kenapa aja saya kong maka bergerakan gamis sidin orang gugup akibat gugup maka konsentrasi Pak Haji pun hilang. Pak Haji membaca ayat ara'aital ladzi yukadzibu biddin terus dibaca sidin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jadi separuh mengaminakan separuh kada. Amin pulang tak bulik pulang baca ayat. Bahaya tuntung sembahyang jamaah bagagamitan. Ikam tadi kan apa kada mengaminakan? Aku je seikong bingung mukaannya arai pang. Ikam bang kenapa mengaminakan? Aku je seikong mengaminakan waladdallin bang ujungnya. Intinya sama pada bungol. Itu jangan sampai terjadi. Nah makanya alhamdulillah masjid kita imamnya sudah ada, nama mimpin sudah ada, ayo tinggal jamaahnya, ayo makmurkan masjid. Selesai daripada acara ini subuh ini banyak orang yang sembahyangan, jangan mau acaranya aja judulnya memakmurkan masjid subuh esok ya kaum pulang. Nah jangan kita lah, ayo sadarkan diri kita makmurkan masjid. Nah ini aja kira-kira kesimpulannya kisah Isra Mi'raj Nabi asa ada aja kita mengambil berkat. Pertanyaan ulun terakhir, maukah ibu-ibu maizinakan lakinya kawin lagi? Ya Allah. Bu, ada cerita terakhir bu. Nih abis ini pampihan. Ulun ada bisi guru bu bisi guru salah satu guru ulun sidin bisi bini asalnya seikong. Lalu bini sidin yang pertama nita mimpi Rasulullah. Sekalinya dalam mimpi Rasulullah menyuruh bini sidin mengawinakan guru dengan murid sidin ngarannya si Anu binti si Anu. Bangun daripada guringnya, ibu tadi langsung mengawinakan laki sidin dengan anak muridnya yang pian kawin karena ulun disuruh Rasulullah mengawinakan pian. Ini kisahnya tabu. Akhirnya guru itu pun kawin dengan bibinian atas mimpi daripada Rasulullah menyuruh bini sidin. Nah, pertanyaan ulun kepada ibu-ibu, apakah ibu mau bermimpi Rasulullah? Ibu mau mimpi Rasulullah? Jawab jujur bu, mau mimpi Rasulullah? Seandainya hanya ulun nyampe seandainya bu, ampun maaf nih seandainya aja pas pian tamimpi Nabi kebelujuran Nabi menyuruh pian mengawinakan laki pian, apa tindakan pian? Apakah ibu mau mengizinkan lakinya atas perintah Rasulullah atau tidak? Mau atau tidak? Mau apa kada? Astagfirullah. Bu istighfar bu istighfar. Berarti pian lebih cinta kepada laki daripada cinta pada Nabi. Iman pian nih bahaya ini. Itu kalau nanjar Rasulullah napa nang aku nih harus dicintai melebihi daripada semuanya. Termasuk sekalian manusia, kalau ibu lebih cinta kepada laki dibanding Nabi, iman ibu bermasalah. Ayo bu sadar bu istighfar bu. Ini kasusnya cuma seandainya, bukan kenyataan. Sekali lagi ulun takone. Ini pertanyaannya nih nyangkut keimanan pian ini. Seandainya ibu mimpi Rasulullah tapi disuruh Nabi mengawinakan laki pian, mau apa kada pian ngawinakan? Astagfirullah. Nabi seorang menyuruh kada maunya.
saking karasnya bibinian nih. Nah, ya Allah, bila tak mimpi Nabi itu berarti bujur bu mun pian kada menuruti perintah Nabi berarti pian menyakiti hati Nabi. Bila pian menyakiti Nabi, Allah Ta'ala murka lawan pian. Masa gara-gara laki dan sementara pian berani menentang Allah dan Rasulnya. Istighfar bu, istighfar. Sekali lagi ulun betakon, kalau pian tak mimpi seperti itu, mau apa kada pian mengizinakan laki kawin? Ya Allah, ini ngiyel semua ini. Tapi ada sebahagian yang menjawab hakun naik guru wajar. Asal Nabi pang nama nyuruh mau kada mau ulun kawinakan. Itu jawaban perempuan yang salehah. Adapun perempuan yang salahah ini kada mau. Nabi menyuruh kada mau lah. Dalam mimpi secara khusus Nabi menyuruh si anu bin si anu kawinakan laki ikam. Kada mau berarti menentang Nabi bu. Bahaya benar itu. Jangan buat kayak itu. Sadar pian, sadar mau apa kada? Seandainya pian tamimpi itu tadi mau apa kada? Seandainya aja ini la ilaha illallah bu, karas pada di lain bukan pian nih. Seandainya nih perintah Nabi pian mau apa kada? Nah ya kayak itu. Seandainya aja tetap kada bilang bapala bener. Nah lalakian pian sudah mendengar kalau ujar bibinian munnya Nabi menyuruh dalam mimpi mau mengawinakan. Nah maka saran ulun kencangkan doa-doa pian kepada Allah supaya bini pian tamimpi Rasulullah menyuruh inya mengawinakan pian. Itu aja lagi kuncinya. Bilanya di situ inya pasti pian tak kawin, gak ada bataha. Paham jalan lah. Nah itu maksudnya. Bapak. La ilaha illallah. Sekali lagi dah. Maukah pian maizini laki pian kawin lagi? Sudah mungkin situ kan nempihan nih tak. Intinya karas mati tatap kada. Ayo mudahan insaf aja bubuhan pian. Mudahan sadar aja tabuka hati mau ngawinakan laki. Amin. Kada aja tetap la ilaha illallah. Ibu-ibu aja bayangkan sedikit ulun sampaikan, mudahan ada manfaatnya untuk ulun dan pian berataan. Ulun minta rela nama begaya ulun minta rela jangan diambil hati itu begayaan aja gitu. Mudahan nah hadir berataan panjang umur sehat afiat diluaskan rezeki nang halal kabul berataan hajat namana tahutang mudahan lakas lunas nang mana garing mudahan lakas ampe nang mana belum kawin lakas kawin nang mana belum beranak lakas bisi anak nang sudah bisi anak-anaknya paasian salihin salihat. Mudahan kita bertahan hidup berberkat selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman meninggal pun membawa iman bijahin nabi wa ahli baitih wa bibarakati hadzal majlis al mubarak wa bibarakati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.